Tua ka gollhang pu na auto to la. Ipu to voi tai. Ka auto to i ka to lam nga ve mo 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 te. Ya to la he. Na sama mo e ho ye nge. Hin te tang lang he. Ala lam lang na to la ye tam. Gollhang pu in, apa neo in gari atolsah in, auto atolsah a, thinglhang kajot lai toh hin. Ma gari tol thim gam ata, scooty jong khu, adei dei a atol thei tai. Kipatdoh bou khu boi jep ji nalai hin, kipatdoh a kona boi talou ahin. Walking chu hung ta e kwa. Bagan ho hi che. Bom, bom. Bom kya ka bom? Gollhang pu na keu ana um in, in ka hung tauve. Tua hi. Koi hiam nang chu? Alen kahe ti tang. Hai hai ti ta tin. Hepu kit chibai bol ta ba hepu. Hepu chibai ti ta. Tua hi in kalhung tan. Ka naote sese. Lai hin. Malcha me got loi. Nang chun ipi kichoh tai boi? Ipi achoh tai? Bom ham. Kon chohpeh ham? Oh. Hepun chohpeh ham? Tua na hal ding. Ka nao, Junei nu in malcha me agot nin. Neopen nun me bel not nin. Not thei dina. Not thei dina. Mi hoi dom phat le. Che ka insung u hi. Tua ka inkote toh. Guna ka che do khat khat na hung u. Hung ta, hung ta, hung ta. Tua bu ne ding kahi ve. Keiho family khat kahi ve. Ka loinu hin. Chu ka pa. Tua Beni in vo an hon dom in e, vo an katin khut cham. Kei inko, kei family. Chu ka tou nau ahin. Ta an ka neh diu tan, keiho family hin. Keiho hi soi kiti jong ko mo hi. Na samong. Hi. Lim ka kikap mo. Dukhat se se ga la te lo. Sop ta. Sop min lang. Hai. Hai te ta. Hai Hepu channel te ta. Bu thu got lai toh hin, keiho family in. To tung lang. To in, tua hi, chu ka pa ahin. Tua hi bu ka thu lai toh hin. Pi chu nu ham nong ka hepoi. Ding hi lan koi vit ang.